Pini Karbi Riso Nimso Rong Aje along kecheng arni, lasi nangli ahin pen Karbi arat aphan kopine ahirjume ason alam li kethan ason doji ma? Pini Karbi Riso Nimso Rong Aje 2026 aningkan pini Thangthang 16 arni dak ilitum KCS atum kapedo thek apot alanglitum aphan choro pik. Lapen culture pulote alam abang ke arsik o tema. Dun kelun kekan chot le culture pu kalidet. Culture pulote the sum total of the life of the people pusi kipu. Kedo-an ason itum kopima akemenei keklem ason tin sitame sai katiki ta kemenei lalote culture lo. Lapen kecho kejun ta kemenei pen chothek junthek lote lata culture lo. Rat atum aphan, alohi atum aphan kechak thek kemenei lata culture. Kelun kekan kemenei lata culture. Kamatha kaparsik thek peme la aphan ta culture. Itum chingrumpet pen kedorap thek, kechejapon thek lata culture. La apotsi laheihui mathadamsi neli lapen itum APHLC anatthu pen Karbi arat kedo-an lapen Inglong arat kedo-an, Khilonjia Oxomiya lapen Adivasi atum lapen Gorkha atum aphan anta pini ning kangsam akardom alanglitum kedo-an aphan, ilitum kedo-an aphan ta pilo nelitum anatthu pen. Ketheklong ke lahelo, alanglitum culture anatthu si pethelo. Political amonit atum anoksa vekthip lapu pedetlo aphrang ason. Labang ke mesen alam lo pusi nelitum kachini lapen ketheklong, lapusi alanglitum aphan choro lo, la KCS atum aphan. Rong Aje katoron pini kecheng chirong si masap so nangli rat aphan, সন্মানীয় MP Amar সিং টিছু ডাঙৰীয়াক এখন ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ শ্ৰী দিলীপ কুমাৰ ডাঙৰীয়া দেৱক অনুৰোধ জনাইছো। লগতে এখন ফুলাম গামোচা আৰু আমাৰ মৰমৰ আৰু শ্ৰদ্ধাৰ উপহাৰটি আগবঢ়াবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। Alon alir pibona lapen nanglitum kadokave atum seta dak kelun kachepate pen chenglok ilitum kadokave kelangdun atum lapen Karbi Cultural Society-ৰ President সন্মানীয় হামসিং বে ডাঙৰীয়াক এখন ফুলাম গামোচা আৰু আমাৰ মৰম আৰু শ্ৰদ্ধাৰ টোপোলাটি আগবঢ়াবলৈ মই আমাৰ সন্মানীয় ডাক অধীক্ষক মহোদয়ক অনুৰোধ জনাইছো। Akhei angthek lapen nangchingthan baka paka si vang nangji lapen ladak itum kadokave sitame ansose itum jutang alam punon, khei alam punon lapen Karbi Cultural Society-ৰ General Secretary সন্মানীয় সুনীল টকবি ডাঙৰীয়াক এখন ফুলাম গামোচা আৰু লগতে আমাৰ একেই মৰম আৰু শ্ৰদ্ধাৰ টোপোলাটি আগবঢ়াবলৈ আমাৰ সন্মানীয় ডাক অধীক্ষক মহোদয়ক অনুৰোধ জনাইছো। Ilitum dak kopima ketheklong lapen pima itum kethekdun kacharlidun kadokave sitame itum rong rup an sitame itum keponji aphan si kadokave aphan ta choningrilo lapen dak ilitum ansose si pini kechenglang ansose alon lapen alir dolang lapen neli ahin pen sitame nanglitum kadokave sitame penang ningkan 52 Karbi Youth Festival akardom pajirlo, kardom. Karbi Anglong Dam noi ke, angkang kethe pen punoi ilitum dak, lapen alon kedo punoi, lapen ilitum festival arta punoi ilitum North East angbong ke kethenei lo, lapen labangso kethenei seta aphrang pen punoi non ke break piklo, lapen ilitum aphrang le piklo, lapen dak ongdung abang ke ilitum jutang jubat ason amung punoi permanent si kedo lo. Sitame ilitum kabor-i pen do nangji, ilitum ansose si palang menang lang, lapen pirthe achutai along sitame ilitum ansose সন্মানীয় ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়াক